Thu hang hmang ve chu ka nuom khawp el a chu. Kan hun neina mi dai naw a. Chuleiin chun vawizan inkhawm ṭin hin fe nawk el ding kan ni a. Phulpui a zuk rek kan ta, zinga zingkarin takin Churachandpur Sielmat nawk dingin kan hei insiem deu a nih a. In ṭawngṭaina mi lo hre unla. Hi ei unaupa Ramhlimum Zote in rengin in hmu seng ka ring a, hi tlangval fel tak el Pathienin a mi pek a. Kum tam tak el, kum 20 deu thaw Inspector of School nei ta lo ei ni a. Kum 2000 bul laia inthawk khan sikulhai Hmar Christian Leader Forum-in sawi danglamin, sikul ṭhenkhat chu phawiin, kohran ṭhenkhat khawma khaw hi lai hi ICI kohran, hi lai FCI kohran tiin, kohran dang danghai thaw dinga khaw izirin arrangement an siem a, kha dungzui khan kohran iemani chen ei fe a. Amiruokchu kohran hin sikul hi thaw loin ei um tak tak thei naw a, kohran hrat phana nekin kohran ta dinga thaw suok nei ve naw hai sien la khawm, ei kohran chu kohran a ni angin thu le hla ei hmasawn a, ṭhalai le kohran ban poimaw takhai ei ser suokna ding ni bawkin tiin sikul thaw thar nawk deuin a um a. Hi biela hin Phulpuia le Thingkal le Ṭiuliena sikul pathum enkawlin, Presbytery nu le pahaiin an enkawlin, kum tam tak tak sikul lo um ta khawm ni sien la, chuonghai chu support pe a thei ang anga inthlawppui dingin relin a um a, chu thua chun a vel a velin kan hung a, Pathienin rem a ti chun kum thara khawm kan hung nawk ngei ka ring a, hi kum tawp tieng ei lo hnai mek ta. Chuleiin chun ei la inhmu nawk pei dinga ngai a ta, thaw dan ṭha lem iengtin am ti a ngaituo a hril tlang hun a nih a. Tuta ei thaw dan hi ṭha tak ning a ti ei ti naw a. Ei thaw dan kha ei thaw pei a nih a. Thaw dan ṭha lem a um chun ngaituo a rel pei a, hma tieng pan ding ei ni ti vawizan hin hun hmasa ka zuk hril nuom a nih. Hi beiruol lai a nih a. September beiruol hi tukhawm kan inzin ngai naw a. Tirko lienhai, pastorhai khawm mani station le mani hmun senga um dingin ei inhriettir hlak a. Chuleiin tirko lien le coordinatorhai khawm mani khuo le venga seng beiruol hi an hmang hlak a nih a. Keini pahni ti lo chu inzin tukhawm um naw ni hai a. Beiruol ei hang hmang ding hin program ei siem a, thuhriltu chanvo hun chang ding ei siem vawng kha a nih a. Kei khawm ka umna Sielmat ICI kohrana chu tho chu ka nih a. Amiruokchu inzin ṭulna leiin zan tin lek lovin zirtawp zana inthawk khan thu ka la hril zar zar a, Parbunga zirtawp zan, Inrinni khan Senvona, Pathienni zan khawm Senvon bawka. Zani zan khan Phulpuia, vawizan hi Thingkala ei inkhawm a nih a. Thingkal hi ka hril ang chun nikum khan ka hung hmu ve a. Vawizan hin biekina nangni lai thuhril theia ka um hi ka lawm em em a nih. Thaw thei nei naw lang khawm nangni lai taksa ka um ve hi ropui ka ti a, ka lawm em em a nih. Ei ram hi hnusawn ram a nih an ti hlak a. Tam tak u le nauhai a thawk zo le a hrat deuhai chun an mi maksan a. A hrat naw a bil bawk ruol um khawm ei nih an ti hlak a. An dikna chin chu a um a. Israelhai history ei en chun Juda la hma hlahai, the Jews remnant an ti, sap ṭawng takin. Juda a thi hma hlahai, phawi suok le phawi sawn loa mani rama um zinghai ang kha Pathienin eini inthawkin chi thar hun thara mi ṭhuoi a ta. Inṭan thar nawkna eini hin a um ngei ka ring a nih ti chu thu hmasain ka zuk hril a nih. Ei tieng khan kei khawm zinga Sielmat inkhawm kan ta, group-in kan inkhawm a. Sielmat ICI kohran khi 730, 35 vel kan nin ka hriet a. Kohran upa khi kan tam ve rak naw a chu pastor ruol kan tam a. Kei khawm Mission Vengbuka khin group leader ka ni ve a. Group parukin kan insem a, kohran upa a dai chen upa biel an um a, a dai naw po chu pastor-in kan ṭhuoi a. Kei le Reverend Doctor James Ruolngul le chun James Darngawn le Simon Barzon, group leader-in kan ṭhang a, ṭhahnem kan ngai khawp el a, a group leader tak ka ni a, kan zin san a. Zan nawk inthawk chun kan inzinna khuol, kan inzinna hi report pein hi man ta dawng khawm iemani zat ka hawn ding a na. Sielmat nupui ruol chu lawm hle ang an ti ka ring a. Zinga zana kan inkhawmna, kan group inkhawmna ang hril ka ta. Zing nawk, zingkar chu chu an pu sup sup ka hei ring a. Beiruol thaphut chan thaw rawn hle ringna ka hei nei nghal a nih. Lawmum khawp el chu chu ni sien la. Le vawizan hin Pathien thu hril ding ei ni a. Beiruol thupui vawizana hril ding thupui siemtuin a hung ziek chu Pathienin a hmangai chu ti a ni a. Zan rukna thupui Pathienin a hmangai chu. Point pakhatna chun ama le ama an hmangai. Pahnina chun a thilsiemhai a hmangai. Pathumna chun a mihriem siemhai a hmangai. Point pathum a ni a, point pakhat hi chu hril sei khawm ngai loin, hril fe rak khawm ṭul loin. Point pakhatna chun ama le ama an hmangai. Hi hin iem a na hril tum ei ti chun, Pathien hi, Pathiena mi pathumhai Trinity ringtu ei nih. Ei thuring bulpui poimaw tak el pakhat chu Pathien pakhat a mi pathumhai ti hi a nih. Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim. Trinity hi doctrine ei danglamna a nih. UPC amani Unitarian kohran ei tihai, doctrine ei pawm lohai chun Pathien chu pakhat a na, Isu chau hi Pathien a nih. Isu chau hi Pathien a nih ti hi an inchuktir a. Eini ICI kohran, Evangelical kohranhai, kohran tam tak chun Pathien pakhat a nih. Amiruokchu Pathien pakhat a chun mi pathum an um. Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim an um. Hi doctrine bulpui poimaw tak el a nih. Hril fe zo theitu um naw hai sien khawm, a hre fai rawttu um naw inla khawm, Pathien chu pakhat a nih. Nisienkhawm pakhat a chun mi pathum an um a. Pa Pathien, Naupa Pathien, Thlarau Thienghlim Pathien, nina famkim, thilthawtheina inang, inṭan kum nei lo, tawp kum nei lo, chatuon mi, iengkim hretu, iengkim thaw thei. Chu chu Pathien chu pumkhat an nina chun, anni le anni thu inzawmtuona le indo le inkalna um ṭhak lovin, Pathien pakhat a mi pathum chu an um a. Isu Kristan baptisma a chang a, Jordan vadunga khan, Mathai, Marka, Luka in an hril vawng. Chutaka chun Jordan vadung chun Isu, Lalpa Isu Krista in baptisma a chang khan, vana inthawkin Pa in, "Hi hi ka naupa dit tak a nih, ama thu ngai ro. Hi hi ka naupa dit tak chu a nih," a ti a. Thlarau Thienghlim chu va thu angin a chunga a hung fu a, a ti a. Pathien pakhat ni si pathum, pakhat a ṭawng a, pakhat hmu theiin a hung inlang a, Naupa Isu Krista chu a ngir a. Chun hmel danglamna tlanga khawm, vana inthawkin Pa Pathienin thu a hril a. Naupa Isu hnuoia kuoma chun Peter, Jakob, Johan hai khawmin a rawl an hriet ve. Thil a thaw hrim hrim ka Pa in thaw dinga a mi ti bak chu ka thaw nawh, a ti a. Ka Pa in an hriettir naw cheu chun hre naw ti niu ti dam. Ka Pa in a mi pek ang, no dawn ding a mi pek hi ti dam. Isu Krista le Pa Pathien chu pumkhat an ni zie. Inang char a, inzawmtu pumkhat an nina hi a hril a nih. Chu chu pumkhat an nina chu inkal le inmil naw um ṭhak loin pumkhat an ni a suklangna a nih. Point pahni le pathumna hi Chu neka sei lem metin hril ei ta, hun ei hmang ding ni sien la. Le Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Mathai bung 10 chang 23 tiem ei tih. Hi hi Bible chang thlang, subject-in a thlang a chu a um naw khawmin, ei thuhril ding a fie theina dingin, Chanchin Ṭha Mathai lekhabu bung 10 chang 29, 30, 31, chang thum sung ngaithla ngei ei tih. Chawngzawng pahni dar tangka pakhatin an zawr hlak a ni naw am a nih? Nisienlakhawm anni laia pakhat khawm in Pa boin hnuoia tla naw nih. In samzai chen khawm hi tiem vawng a nih, in sawn naw. Chuleiin ṭi naw ro, chawngzawng tam tak nekin in hlu lem a nih. Luka bung 12 chun, chawngzawng panga dar tangka pahniin an zawr ni lo am a nih, a ti a. Hi taka hin chawngzawng pahni dar tangka pakhatin an zawr ni lo am a nih, ti a nih. Philippi bung 2 chang 5 tiem sa ngei ei tih. Philippi bung 2 chang 5. Hi lungril Krista Isu khawma um kha nangnia um raw se. Ama chu Pathien nina neia um zing ni sien khawm, Pathien tluka um zing chu tum lui tlat dinga a ngai naw a. Mihriemhai anga hung insiengin suok angin an siem a, ama le ama an sukruok ta lem a. Chun mihriem anga hung umin an ngaitlawm a, thi khawp raka thu zawmin a lo um ta a, cross-a thina ngei chu. Lalpan a thu ei tiem chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa Pathien, Pathien hring le iengkim thaw thei, i mihai thlathlam ngai lo Pathien tak nang kan nei che a, iengkim inṭanna, iengkim tawpna i ni a. Vawizan hin kei khawm ka ruolhai le Thingkal ICI biekina thuhril rawngbawlna nei thei dingin inkhawmin, mipuihai fe khawmin i thu kan tiemin kan ngaithlak a. Hrilfiena le Lalpa, hrilna kawnga nangin ka hmur ka leihai veng la, ṭul i ti bak chu hril lo dingin ka unauhai khawma i thu kan i hrilhai chu an hringnuna ṭangkaina neia malsawmna ni dingin kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le Pathien thu hmun hni ei tiem a. Point pathum ei hril dinga chun ama le ama an hmangai ti kha ei hril zo a ngai ei ta. Point pahni ei hril dinga chun Pathienin a thilsiemhai a hmangai. Point pahni nawkna chun a mihriem siemhai a hmangai. Thawnkhat Johan bung 4 chang 8 ei tiem chun, vawizan khan ei ṭantu khawmin a tiem ta a. Pathien chu hmangaina a ni zie a hril a. Pathien hmangaina chun mi suol tawpkhawk le mi ṭha taka ei ngai khawm a hmangai dan an ang char a. Saphai, America hai a hmangai dan le Thingkala unauhai hmangai dan an ang char. Vai ṭawp hnawk tak Calcutta khawpui le Silchar khawpuia mi le Guwahati-a insawng sang taka umhai khawm a hmangai dan an ang char. Hnam tlawm le hnam tamhai khawm a hmangai dan an ang char. Mihriemin a tam lem, a ṭha lem, a hausa lem, a thiem lem, a mawi lem hi miin hlutsak hai sien khawm, Pathien chun chuonghai chu a hlutsak bik naw a. Mi mawl, mi chau le hrat naw ei tihai khawm a hmangai dan a chun an ang char a nih. An leh, Pathienin chuonga inang chara mi hmangai chun an leh kei hi ieng dinga hrisel lo em ema ka um am a na? Fanny Crosby a chanchin an hril a, Kristien hlabua hin Fanny Crosby hla siem hi a tam em em el a, 100 nek a tam a um a nih. Hring ka tih, ama hring ka tih, tihai, ka sandamtu chu hmu naw lang khawm, tihai. Hla ropui tak tak Fanny Crosby-in a phuok a. Crosby chu thla 6 mi a niin damdawi a fak a. A damdawi fak chu antibiotic damdawi hrat tak a fak khan ama chu naset mitdelin a um a. Chuleiin chun Fanny Crosby chu a hung puitling a, tleirawl a ni a, nunghak a hung ni a. Tleirawlte a hung ni chun a beidawng thei em em a, a nu kuoma hin a nur hlak a nih. Nu, an leh Pathien hi hmangaina a nih in ti a ni naw? Pathien chu hmangaina ni siin ieng dinga kei hi mitdel naset a um am ka na, a ti a. A nu chun, Bawinu, Pathien hmangaina i chunga an lang theina dingin Bible-a hin chuong ang chun an ziek a nih. Pathienin a hmangai em em che a, ei ṭhatna dingin iengkimin a mi thaw pek hlak a nih, a ti a. Fanny Crosby a nau tleirawl nu chun a hrietthiem naw em em el a, Nu, Pathien chu hmangaina a nih i ti a ni naw? Kei nuhmeite naset le mitdel hi, mitdela mi siema insuk ropui nuom Pathien chu a va mak awm de, a ti a. Hrietthiem naw em a nih. Amiruokchu ni khat chu a hung piengthar ta a. A hang piengthar chun a lawm em em el a. Ka thlantu hmu hmasa tak ka nuom e, ti hla kha a siem ta ni chu. Ka mitin khawmuol hmu thei naw lang khawm, ka thlantu chu ka hmu. Thina khel tienga vanrama ka fe pha chun, hla sakin Jordan rala mi hung tuok hai sien la khawm, ka sandamtu Krista chu hmu hmasa tak ka nuom, a ti a nih. Chuleiin chun Fanny Crosby chun Pathien hmangaina chu a piengthar hma chun a hrietthiem naw em em el a. Ieng dinga kei nuhmeite chau tak hrat naw tak hi mitdela mi siemin, naseta mi siemin ieng dinga Pathien chun suk ropui lam ning a ta, a ti a hrietthiem naw. Amiruokchu Pathien le an hang intuok chun a lawm ta em em el a, Pathien ropuina ding chu a ni ngei el. Hla phuok a, hla ziek a, vawisun chenin Fanny Crosby hi mitdel lo ni naw sien la chu, ei hlabu, Kristien hlabua ei sak tam tak hi a um naw ding a na, hang ngaituo tu. A hming khawm hre naw mei ni, a hla sak khawm, hla ei sak tam tak hi um bawk naw ni a. Amiruokchu Fanny Crosby chu mitdel khawm ni sien, Pathien hmangaina hang hriet chieng chun, sandamna ropui zie, Pathienin a hmangai zie hang hriet suok ta. A lawm em em el a, Pathien an pak a. A hringnun chu biekina wheelchair-in an tawl a. Ka lungril a tawk khawp el a chanchin ka tiem chun. Biekina fe ding khawmin chelbat a ngai a, a nuin ṭhungna wheelchair an ti a, chair pakhat a ke nei, kei vir thei. Chu chun a nawr a biekina hin. Lungril a tawk khawp el. Biekina khan Pathien thu ngaithlak hlak a nih. Hla dam an insaktir hlak a. A hla ziek hai dam, hla phuoktu ropui tak takin a thluk an hung siem a. Thlaraua chawmtu a lo nih. Vawizanin kei Thingkala hin, nu derthawng le hrat naw em el, pasie le harsa takin rinum takin hun ka hmang a. Lalpa, iem a na ka hringnuna i thil tum? I hmangaina chu a va ropui de. Khawpuia America rama mi hausa, mi ropuihai a hmangai dan le vawizana nang le kei a mi hmangaina hi, Cross-a a thina hi, a tuorna hi an ang char a nih. Chuleiin Pathien hmangaina hmun khata mi hmangai hi, ei ta dinga thil tum ruok chu mihriemin ei sui suok seng nawh. An leh Pathienin a hmangai ve ve hai chunga mi ropui le in ropui tak tak, thil thaw thei tak tak hai a hmangai bik chu an va hamṭha de, kei ka va vangduoi bik de, tia insuk lunghnuol chu Pathien thil tum a ni naw a. Hi Upa Elmon velin Tuiringphaia um a nih. Tukin Saikot North-a um ta a. Hla phuok a. Ei thuneina ni loa ei buoi a ni chun nun sawl um tak ei ni ding a nih. Ni khat lai khan Bethesda College of Nursing-in anniversary voi rukna an hmang a, field zawla an sip hmur a, thuhril rawngbawlna nei dingin an mi fiel a, thu ka hril a. Ei thaw thei ni lo, ei thuneina ni bawk lo chunga ei buoi a ni chun mi vangduoi tak ei ni ding a nih ti hi ka hril a. Ruo a sur a vawisun khan, a va poi de aw, motor khawm saw lai tuol tlang saw kan kai thei naw vang an nal a. Motor kha se pal a tih, hnung tiengin tawl a tih ka ta. Ka lo ṭi thawng khawp el a. Kan tlanna ding lam a hla si a. Ka lo buoi em em a nih. Lalpa, ieng leia ruo hi insur tir am a na? Ruo hi tawp rawh ti lang khawm ka thuneina ni naw a. Ruo sur chu ka thaw thei a ni naw a, ka thaw khawm a ni bawk naw a. Ka thaw thei ni lo chunga ruo a sur em a, a por a ti lang, ning innur lang, ka ke tet vel lang, banhai va puok vel lang, iem ṭangkaina um chuong? A nal em el a ei biekin tuol hi, ti lang, chir lang, lungawi naw lang, iem ka hmu chuong ding? A nal kha ka sukthap thei khawm ni lo. A nal kha ka thaw khawm ni bawk lo, ka thuneina ni naw ni. Chu ni leiin Pathienin Fanny Crosby chunga hmangaina suklang ang hin, eini khawm a mihriem siemhai a mi hmangaina hin, a naupa khat neisun khawm inro loa petu, cross-a ei intlanna ding le ei thiem changna dinga hung thi, khawvela poimaw tak a nih. Unaupa Reverend Rothanglen, tuhin tar chau takin hospital-a ventilator-in a um a. IAS officer ve ngat a nih. Sawrkar sin a thaw a, IAS officer chu India competitive exam-a chu an sang taka ei nei a nih. Hril sei khawm a ngai naw. Nisienkhawm Pathien kona hrieta rawngbawlin an pe a, missionary dingin Karbi Anglong-a a fe a. Vawisun chen hin chutaka chun a um a. A dam naw a, tuhin thi hmun suolin hospital-a enkawlin a um a, khaw hre loin a um a nih. Pu Rothanglen hin a lekha ziekna a ziek, kei khawma ka tiem ve chu, ieng dinga IAS nina bansana, maksana, Pathien rawng ka bawl am a na ti hi tawitein a ziek a. Chutaka a ziek thlar poimaw tak el pakhat chu, thi hmun suola, thi hmun, deathbed ei ti maw, ka thina ding khuma ka zal pha chun ka lungril inruk taka kan sir nawna dingin Pathien rawngbawl hi chu ding chun kan pek a nih, a ti a nih. Vawisun hin unau ditum takhai, nina le khawsakna chun insang tak khawvel hmasawnna hnawt phak naw inla khawm, bilbawkin mi hriet phak loin rama hin um inla khawm, lungril inthuk taka Pathien hmangaina, a mi hmangaina leia a mi sandamna changtu ei ni chun ei ta dingin a hun tawk. Khawvel le ei hringna hi hun sawt naw te a ding a nih a. Chatuon hringna, chatuon, chatuona ding. Ni khat chu vuongna hin ka vuong a. Pathien le kohran zarin vuongna hin ka vuong rawn ang reng khawp el a, vang nei khawm kan ti a. Ṭum dang ang bawkin voi khat chu ka vuong ve a. Hnuoia inthawkin feet 1800 chunga khin vuongna kan vuong a. Hi tieng pang hin Japan ram a um a, hi tieng hin Korea ram a um a. Japan tuipui, Japanese Sea an ti a. Tuipui lena lien chunga hin kan vuong a. Seoul khawpui chun Tokyo khawpui sumin a bawk vawng a nih. Ṭum el thei loin kan um leiin iemani chen van boruoka hi taka hin Japan le Korea, Mongolia hang hnai vangin kan hung vuong nawkin darkar 4 deuthaw lam chanve rak ding hi vuongna boruoka khin kan vuong, kan vuong a. Chu lai chun zingkar dar 8 vel ding hi a nih a, Pathienni tuk a nih a. Ka lung an leng khawp el a. Van boruok feet 18,000 chunga ei vuong chu, ei hma bula hin computer te hieng neka lien ding hi a um vawng a nih hieng hin. Kha taka khan an lang vawng a nih ei vuongna kha. Vuongna pu tieng boruok a dei dan, a lum dan, temperature en thei a na. Chun film khawm en thei zing a na. Movie hai, ei nuom hai khawm en thei zing, internet khawm en thei a nih. Chuong ang bawkin, hnuoi, vuongna inthawka hnuoi an sang dan hai khawm hmu thei a na. Chun kha satellite hmang khan tukvera hieng hin va dakin va en naw inla khawm, kha kha computer screen khan hnuoi tuipui hai kha en thei a ni chu. Ei zuk en a, van boruok chu a fai em em a, thieng em em el a. Van khi a var pup el a. Hnuoi tieng pang chu dum rawnin tuipui chung hi a um a. Changtieng, voitieng, sum, nisa na hang ngel kha a var em em el a. Patchawn paw phut ang hin a um a. A ropui em em el, kan chunga coffee hnik deu el dawn ka ti ka ta, ka dawn a. Kan chunga ka en a. Chu laia ka lungril hung um chu vanram ropui ding zie hi ka ngaituo a. Hnuoi ṭawngse phur ka kir nawkna ding khu. Thaw thei ni sien la chu vana hin vuongin vuong sawngin vanram hin lut pap inla chu nuom a va um de aw ti dam ka ngaituo a. Ka nuhmeihai, ka nauhai, ka insung, ka maksan India rama mihai ka hang ngaituo a. Tu vawituk hin an tho ta dim? Iem fain ieng am dawn an ta, ieng angin am an um dim, an dam dim, an dam naw dim ti dam ka zuk ngaituo a. Khu hnuoi ṭawngse phur khu ei kir nawk ding chu a ni el a na ka ta ka ngaituo. Hun sawt tak chu tak chun ka um a. Eini khawm vawizan hin unau ditum takhai, ei khawsakna khawvel, ei rinum tuorna le ei khawvel inhawi naw dan hai ngaituo insun hun hai ei hmang raw ni em ka ring a. Van tieng thlir hlakin, van khawpui Jerusalem thar la hung tlung ding, Pathien khawpuia cheng khat khawm a man pek ngai lona cross thisen a mi intlan a, a mi hmangai, a mi ngaisak zie chu, chuonghai chu ngaituoin hun hmang inla nuom um tak zet a nih. Pathien chun a mi hmangai a, a mi hmangai leiin eini khawm inhmangai ding ei nih. Pathien hmangaina thiltum chu, hmangaina chu a chapo naw a, a thik thu a se naw a ti dam hi. A thu ṭha hi ka ti de aw. Insel inhala umna hmuna chun hmangaina um naw tina a nih. Hmangaina umna chun inhrietthiemna, inngaitlawmna, a dawp lem pan tumna, an hnuoi lem ni khawm rin nawna, thupha chawi khawm rin nawna, hienghai po po hi hmangaina le inzawm a nih. Mi chapo chun hmangaina a tlasam hlak a nih. Mi uongthuonghai chun hmangaina hi an paw tak tak naw nih. Chuleiin chun insunga khawm, kohrana khawm, ka thaw suol a nih, kei ka thiem naw lei a nih, ti tu an um nawna hmuna chun pelep chunghnung thangvan deng upa han an tih. An sang lem, a thiem lem ni tumin insel inhalna, inngirnghona, inṭhena, buoina a um rawp hlak a nih. Chu ni leiin vawizan hin eini khawm Pathien hmangaina hretu chun a dawp tieng panin lungrila inphahnuoina, inngaitlawmna, ralthuom ei ta dinga poimaw tak inngaitlawmna dam hi nei ding ei ni an sawn nawk. Hi lungril Krista Isu khawma nangnia um kha um raw se, a ti a. A thu fe dan hi a ropui em em el a nih. Iem a na a hril hi? Hi lungril Krista Isu khawma um kha nangnia um raw se. Isu lungrila um bawk kha nangnia um raw se, a ti nih. Heart transplant. Greek hai chun cardia an ti a. Cardiologist an ti chun doctor khawm heart, lungtieng pang, lungtieng pang doctor thiemhai kuo hi cardiologist an nih. Cardia ti tak hi Greek ṭawng a na, heart, lungril tina a nih. Hmangaina sign damin hieng an siem hlak a. Lung hi a tak tak khawmin hmangaina sign, love sign ang deu hin a um ning a tih. Chu chu lungril Krista um kha nanga khawm um raw se. A sa mi sandam a, a nauin a mi siem a, a tahai. Ama ei puona le ei nangna hi a tam lem dai a nih. Chutaka ei angpui ding chu lungril chu a nih. Heart ṭha nawhai hi India ram khawmin organ transplant hi an thaw ta a. Mihriem bung le chang, kidney dam, kal dam, thin dam, annawleh lung dam, a lung ṭha naw, a thi mek dinga um hai at dawka midang lunga inbuk. Science, medical science sang ta em em el. Mi tam tak chun an thi tawmin, an sunghai ta dingin an lung dam, an thin, an kal dam, an donate, an donate hlak a nih. Thawlawm ei pek hang an pek hlak a nih. Ka hung thi pha pha le, ei thi hin lung hi sawt tak a la dam ve a nih. Thluok a thi hnung khawmin lung hi sawt tak a dam a nih. A tawp taka thi chu thina hi lung a thi pha pha le, a thi hmin a ni hlak a nih. Ei thluok chu thi si, khuo hre ta lo, a na chu lan thuk si ei um hlak. Mihriem hringna tawp khawk chu lung hi a nih. Chu chu lung chu an thi hmain an donate hlak a, tam tak chun hospital liena doctor haiin anni remtina ngei hming sign-in, ka thi pha le ka sunghai ta dingin ka lung hi ka donate a nih, an ta, an hming an sign a. An thi zo char, an lung thi hma hin an thluokhai thi ta si pang khawm hung rem tir tir ta hin an at a. An lung hi an lak a, hospital lien tak tak benga an thun a. A lum dan, a dei dan, control temperature an ti a. Chu chun an sie a, midang ta dingin chu chu an donate a. Cheng nuoi tam tak takin a ṭhen chun an zawr a, an inchawk a. Chuong chun an thaw a nih. Vawizanin chu chu thu chu ieng leia ka hril am a na? Isu Krista lungril hi nei ve dingin, Isu Krista mi hmangaitu lungril ei put chun, ei unauhai ei hmangai ve ding a nih. Isu chun a mi hmangai a, an pek ruok ṭhak a, cross-a thu zawmin, rinum tinreng tuorin, mani inphatin suok anga insiemin, nina hnuoi tak suok ngirhmuna hung ngirin, a mi thi chil a nih. Chuleiin eini Isu Krista hmangaina inthlanna changtuhai chun chu lungril chu ei put ding a nih. Ieng leia ei chu ei put ngai, ei put thei ngai naw am a na Kristienhaiin? Kristienhaiin Krista lungril put loa, ei zuipa ang lo em em a ei um hi am a na? Ei nauhaiin mi po der nawhai sien la, nu le pa chu ei lawm naw ding a nih. A na, i naunu, i naupa chu a va ang naw che de, dam min ti hai sien la in lawm ding. Kei chu ka nauhai hi a pa po de an ti chun ka lawm em, a nu po a hmel a ṭha an hang ti chun chu ka nui ṭha nuom ngai rak naw nih. An ti hlak an naw. Kei ka nuhmei a hmel ṭha am a siem chu ka ruolhaiin reng an ti ka ring a. Mihaiin ka nauhai hmel an ang na, a nu a po a hmel a ṭha ni ti an ti pha chu chu. Inhawi naw hi ka lo ti ve thei em em a ni chu. A na chu, e, hmel a va ṭha de aw, an hang ti pha chun ka lawm thei em em a ni chu. Chu chu iem a na, Pathien ang lo, Isu Krista ang loa nungchang mizie ei put a ni chun, Pathien chu lawm naw em em ding a ni chu. Chuleiin chun ei nauhai chun eini hi an mi po ding dan a nih. Hi Musalmanhai hin hang en inla, Musalman phawt Muslim hi khawvel sakhuoa chu tam pawl tak Kristien dawttu an nih. Khumchirit hi khum an ta, Musalman hang en ro, Cachar phaia khawm an tam, Manipur-a khawm hang en ta ro, Muslim world, Arabic country hai, ram lien tak tak Pakistan hai, Afghanistan hai, khawmuolpui lien tak tak Musalman, Muslim an um. Muslim hai chun mai hmin hi an du em em a nih. Mecca-a khawm hin, Medina-a khawm hin, mai pum lim lien tak tak hi an ziek a, an siem hlak a nih. Mai hi an du em em, kei khawm naupang ka ni lai, NC Hill mi ka na. Ka pahaiin leilet an nei a, tuilo ei ti ang chi hi. Tuilo thaw dan chu, vaihai, Musalmanhai an hung a, an mi hung biek hlak a nih. 30,000-in thawng ka tih, 25,000 thawng ka tih, tiin an hung biek a. Musalmanhaiin kum tin kan lo kha an hung kei a, bu phun chen an hung thaw a, kha khan keinin kan enkawl zawm nawk hlak a. Chuong ruok chun lo neitu chun an thaw a nih. Chutaka chun Musalmanhai hme dingin Mai hmin hi kan sie ṭha a, kum tluonin mai kan hau thei si. An du an lawm em em, mai hmin hi ei pek a, a man khawm kan lak ngaina thlawn hin kan supply hlak a nih. Kan loa sin thaw an nuomna san pakhat chu mai hmin a thlawna hme ding an hau a, an lawm a ni chu. Ieng leia Muslim hai hieng lawm lawma mai hmin hi an du lam a na ei ti chun, an zui, an sakhuo phuntu Muhammad khan mai hmin a lo du em em a nih an ti chu. An sakhuona phuntu Muhammad-in mai hmin a du leiin, a zuitu phatin mai khan du em em el a nih. An hnik lei kher a ni naw thei. An hotupain mai a du leiin anni an hotupa ang ni an tum a, an du el a nih. Lukhum an khum a, khum chi ri dang deu hiengin a var, a chunga hin hiengin net ang deuin phan an ta, an lu chung an sie. Ieng leia an thaw, Muhammad-in a thaw, an thaw vel a nih. Isu Krista hin le iengtin am an thuom a le vawizan hin? Ṭhuoi lo zakuo a hak ei ti, ṭhuoi lo zakuo hlak chu ei nei nawh, ṭhuoi zakuo vawng ei hak a na. Iem a na ṭhuoi lo zakuo ei hak ding chu? Lungril silfen, inngaitlawmna, thuhnuoirawlna. Chuonghai chu ei inthuomna, ei rochung ding, Isu Krista ei nei ding. A mi sandam ei lawm hle a, Kristien hai hieng lawm lawm a, ICI kohran khawmin hmangai lo ei um el thei am ning a ta. I rinum tur zie i selnahai ka hriet. Tirko ni si loa tirko intihai, zawlnei ni si lo zawlnei inti khawm i ngai thei naw zie ka hriet. Ka hming leiin i tura i chau nawh. Nisienkhawm demna che pakhat ka nei. Hmangaina hmasak tak kha i theinghil ta. I hmangaina hmasak kha i ban tak leiin sim rawh. Simin i thilthaw kha i thaw nawk a ni naw chun, hung ka ta, i khawnvar siena, i khawnvar chu siena hmuna inthawkin ka sawn ding a nih, a ti thuoi el a nih. Chuleiin eini khawm, ICI kohran khawm, Thingkal khawm, hi Presbytery pumpui le Assembly khawmin, kohran ei inrim em em el, beiruol tlana hang en ta ro, an hang thaw nasat ding zie. Mi tinin mani ni khat tha pek ding. Ka hlaw khawm hang sut ka ta, ka ni khat hlaw ka pek ding. Chu baka ka member hai kha fundraising pui thawng ka ta, kan hmu zat zat kohran submit kan ta. Ei thaw ṭha thei khawp el, thaw khawm ei thaw rawn. Amiruokchu kha thilthaw khan innghat a, hmangaina nei lo, mani unau, mani nuhmei le nauhai hmangai lo ei um chun a poi hle ding a nih. Hmangaina hmasak i ban tak leiin a ti hi. Eini khawm, ei hmangaina hmasak, Lal Isu Krista sandamna ei inhriet chieng a, cross-a mi sandamna lei ta dinga an pek ruokna, a tuorna, a mawina popo sawr kang a, thisen far kang rawt a, a tuorna hliempui, a tuornahai kha, a mi hmangaina kha ei hang hriet chieng ni khan a ta dingin iengkim ei inhuom a, hringna 1000 khawm nei lang Pathien pek dingin a hun nawh ei ti a. Hringna pakhat ei nei khawm chu pe nuom lo, 1000 lem chu teu teu naw la nih. 3000 khawm nei inla pe nuom naw am a nih. Ana chu Isu Krista intlanna ropui zie mi nang hriet chun a hmangai let ve a, a ta dingin pek a nuom a. Chutaka inthawk chun ama lungsuok hlak a nih. Pathien rama ei rongbawlna hi sum le paia inkhi ni kher naw nih. Khawpuia mihai thawlawm thaw zat chu i thaw kher naw thei. Ei thilpek hi amount cheng 10 le 100 a khaikhin ding a ni naw nih Pathienin. Ama chun 10,000 a pek, a pek rawn em a, annawleh ama chu cheng 10 chau a pek, a pek tlawm em a ti naw nih. Ei thei ang tawk, ei lungril, ei phal tawk, ei pek a khan an nghat in Pathienin chu lai rorel chu thiem em. Chuleiin hmangaina hmasak kha theinghil naw rawh. Ka nau pahnina hi a hming chu Sioni Zosangmawi a nih a. Tleirawl kum 17 mi a na tuhin. Pawl 12 an chuk a. Ka naunu Sioni Zosangmawi hi kum 1 mi a niin hmun danga ka umsan a. A naute hun ṭha sung popo kha don thei lo, enkawl thei loin ka um a. Ka lungril a na em em el a. Hmun danga ka um a. Ka nau khawm enkawl hlei thei loin. Nau le, nau, nu le pain nau enkawl hlut zie hi. Ka naunu enkawl thei loa kum 1 mi niin kum 4 tawp el hmun danga ka umsan. Ka lungril a na. Chuleiin chun ka hmangai em em a nih ti suklangna dingin plot pakhat hi kan chawk a. Ka naunu hming dingin ama chu ka la hril ṭhak nawh. Ama ta ding, pasal a nei khawmin ka hmangai zie. Naupangte a ni lai khan a kuoma ka um thei ve naw a. A ta dingin hi hi a rochan ding a nih. A vangduoi khawmin, a vangnei khawmin a ta ding a nih. Lungrilin ka nei. Ka naunu hi ka hmangai em em a, ka hmu zatin a pi, ka nu, ka hmangaina suklangtu a nih. Ka naunu hi thu a awi naw deu a, ka hang hal deu a, hmawl ngei hmang khawmin ka vuok chang a um, ka thu awi naw changin. Ana chu ka thei da lei a ni nawh. Ka vuok a, ama nat a tuor nekin pa lungril a na lem dai. Ka hal hlak a, hmawl khawm ka hmang chang a um, ana chu ka nu vaw ang charin kan ngai. Ieng lei am a na, ka nu ka hmangai em em a, mi thisan ta. Ka nu hming chawiin, a hmel ka en khawmin ka nu reflect a nih. Mi'n an hmu thei le chu chu. A sanghai, a sangnu le a upa khawmin an hmu thei nawh. Nangni khawmin hmu unla ka nu chu hre naw ti niu, tu mani hre naw ti niu. Kei chun ka naunu chu ka en a, ka nu char a nih. Ka nu khawm angna a nei a, a lungril khawm ka nu len angna a nei. Ka hal khawmin ka nu hal angin kan ngai. Fimkhur deuin ka hal hlak a nih. Chuleiin chun vawisunin hmangaina hmasak i ban ta ti hi. Isu Krista ei hmangaina lei khan vawisunin ei thaw po po hi ei thaw a nih. Thingkala kan hung theina san chu Isu Krista hmangaina lei a nih. Chu chu ni rawngbawlna dinga mi tirsuoktu chu. A tawpna taka dingin Pathien chun a thilsiemhai a hmangai. A mihriem siemhai chau mi hmangai nawh. Pathien chu a thilsiemhai hi poimaw lo Pathienin a siem nawh. Invawt hi ṭangkaina iem a nei a Pathien a siem a. Uihrik hi ieng am a na ṭangkaina. Rul hi iem a ṭangkaina. Eini chun ei va hriet seng nawh. Pathienin a thilsiemhai hi a value-in a ngaisakin a poisak em em a nih ti ruok hi chu ei theinghil lo nuom a um. Chawngzawng chanchin hrilin a um a. En ta u, chawngzawng hi. Khawvel ram bung 145 hin chawngzawng an um a nih. Chawngzawng hi chi ruk, chi sari an um a nih. Chi dang dang an nih. A lien chi, a chin chi an um. In ropui tak tak hai hin an um deu vawng, in khuo khawm chawngzawng an um ka ring. Chuong chawngzawnghai chu ran po po a hlu lo pawl tak el. Bazar-a khawm hi Isu'n a hril hi, chawngzawng pahni dar tangka pakhatin an zawr hlak ni lo am a nih, a ti a. Luka ziek ei en lem chun, dar tangka pahniin chawngzawng panga an zawr ni lo am a nih, a ti a. Dar tangka pakhatin chawngzawng pahni a man a nih a. Pahni mi'n an chawk a, tangka pahni a pek chun a hapna pakhat an pek sa tawp el a nih. Panga ni ta chu. Chawngzawng chuong lawm lawma hlutsak khawm um lo. Chau tak el, ran po po a chau tak chu. Hnuoia a hung vawng thla a, fak a hung zawng ding hin Pa vana mi'n a hrietpui a nih ti chu. A thilsiemhai chuong lawm lawma uksak Pathien chu. Eini chu ei nauhai ngei ngei. Ei sunga inthoka insenghai, ei nauhai ngei ngei khawm ngaisak lotu ei tam el. In hmu hlak an um ding maw Thingkala hin. An um nawl thei a nih. Ei nauhai ei ngaisak leiin lekha ei thiem hai sien ei nuom a. Ei nauhai ta dingin sikul ei buoipui a, lekha thiem ni tir ei tum a. Ei hmangai lei chu ning a tih. Chuong ang bawkin Pathienin thilsiemhai chu a ngaisak a, chawngzawng chen khawm Pathien hrietpui loa hnuoia fak zawng hi a phal naw nih. A hrietpui a nih, a fak zawngna a hrietpui a nih. Chuleiin chun Pathienin a thilsiemhai a ngaisakin a hmangai em em el a nih. Ei tiem pei chun hieng hin a hril a, in samzai chen khawm hi inchik a nih, insawn naw, a ti a. Mihriem samzai hi iengzat chie am a ni lu. A ṭhen hin chu hnar hmul khawm ei nei a. Ei hmul nei zat khawm ei hriet naw. Ei sam, voizanin sam bo a hung ei um ring um ṭhak naw, ana chu ei sam nei zat hre ei um. Pathien ruok chun in samzai chen khawm hi tiem vawng a nih, insawn naw. Ei inkara Pathienin a tiem am a ni, annawleh iengtik am chu hril naw. Ei samzai chen Lalpan a hriet. Ei samzai ni tin a ṭil a, ei samzai ṭil chen hi Pa vana mi'n a hriet a ti nih. Keiin ka ti naw, Bible-in a ti nih. Chuleiin ei samzai chen khawm a tiem a nih. Negro midumhai khun 8500, 9000 inkar hi sam an nei a nih an ti a. Negro-hai chu midumhai khu ti ngei ti. Tulai chu Negro ti khawm an sam ta naw a. Hmusit ṭawng an ngai a, midumhai an ti, Africa-hai. An sam khu an hrawl em em a. Kei khawm roommate ka nei ve a voi khat chu. Luckwell Tima an ti a. Livingstone, David Livingstone a zu fena Zulu hnamhai, Malawi-a um a nih. Pastor a na, ama chu ka roommate a na, pum a lien a. A hmel khawm a hang en a, chimpanzee ei ti ang hi. Mihriem nekin chimpanzee a ang lemin ka hriet a. Zawng chi khat dum le hner sa luoi ang kha. Ei hang en a, ei hang tuok pei, ei hang inchibai chu. A mi hmet ter naw chau a, ei kut ang them dam chu a na nih. Ṭhungna hin an ṭhung a, room pakhata kan inṭhung a. Hnung innghat ve vein kei hi tieng ka um a, ama hi tieng ka hnung tieng a um a. Kan inṭhung la, a hnung tieng dam tein ka fe a. A sam a sei deu pha chu pakhat ei hang sik nar nar, ei hang ke a hiengin. Ei hang inhla nawk a, spring ang deu a ni chu. A thei da thei em em el ka ruolpa chun. An pang rim khawm hi a na khawp el a nih. Room-a ei zuk lut ta chun chu toilet-a lut ang char ei nih. Room-a hin a lo um a, ei zuk lut a kawta hin. An thlahrung thei khawp el a, body spray hi thaw hin an kap an ṭhut a na chu bo tak tak thei naw. Eini Asia mihai hi 135,000 vel hi sam ei nei an ti a. Chu chu article ka tiem ve a nih. Lekhabu pakhata ka tiem ve a nih. An dik el thei. 100,000 neka tam, cheng khat khawm nei naw la khawm, 100,000 neka tam sam ei la nei reng reng. Balance ei la hau. Sam chu zat ka nei an ti el ding, nupuihai khawm paisa ka nei naw ti ding lo, sam 100,000 neka tam ka nei ti el ding a nih. Pathienin chu zat chu sam a mi pek. Ei samzai chen khawm inchik an insawn naw. Lalpan a thilsiemhai a hmangai a, a mihriem siemhai a hmangai a, sandamna an ta dingin a buotsai pek a. Khawvela hin ama Isu neitu chu vangduoi tak tak ngai naw nih. Ringtu sandam nauhai ta dingin vangduoina um naw. Ei thi vat le ama kuoma ei tlung vat a na. Chu chu Paula khawmin, ka nuom bek bek a nih, fe vak a, Krista kuoma um inhawkna ka nei, cham lakin ka um a nih ti angin. Ei dam sawt a le ta dingin ei hring sawt tina ni bawk a, ei ta dingin vangduoina um thei naw. Ei thei tawp ei hril chu Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se.